insondable, c'est l'amour divin. L'amour divin. Aussi cher, si élevé, et cher, c'est profond. Insondable, c'est l'amour divin. L'amour divin. Jésus est pour moi, pour moi, pour moi. L'indigné sauvé par grâce, pour moi, oh divin, l'amour divin. Jésus est pour moi, pour moi, l'indigne sauvé par grâce, pour moi, l'amour divin. Oh, inimitable, incomparable, inexprimable, c'est l'amour divin. L'amour divin. Oh, inimitable, incomparable, inexprimable, c'est l'amour divin. L'amour divin. Jésus est pour moi, oh Seigneur, indigne et sauvé par grâce, pour moi, l'amour divin. Malachie est là pour moi, oh Jésus, indigne et sauvé par grâce, pour moi, l'amour. Oh, comme c'est beau, comme c'est beau, comme c'est doux, il m'est donné, et l'anneau divin. L'amour divin. Oh, comme c'est beau, comme c'est beau, comme c'est doux, il m'est donné, et l'amour divin. L'amour divin. Et Jésus est là pour moi. Indigne et sauvé par grâce, pour moi, l'amour divin. Pour moi, indigne et sauvé par grâce, pour moi, l'amour divin. Amen. Amen. Le temps est parti. There's no more time. On doit prêcher les sept tonnerres. We have to preach about the seven Amen. thunders. Amen. Le temps est parti. Time is Prenez la it's Bible. gone. Let's take the Bible. Is that? Amen. Amen. La Bible dit,
Là où deux ou trois sont ensemble, à mon nom, je serai au milieu d'eux. Amen. Apocalypse chapitre 6, verset 1. Revelation chapter 6, verse 1. Amen. Amen. We read in the name of Jesus Christ. Est-ce que tu sauras mettre ce qui est là-bas au coin là? Au coin c'est là. Tu ouvres ça. Révélation, Apocalypse chapitre 6, verset 1. Nous lisons au nom de Jésus. Revelation 6, verse 1, we read in the name Amen. of Jesus. Amen. Ok, let us read. Je regardais quand l'agneau ouvrit un de sept sceaux et j'entendis l'un des quatre êtres vivants dire comme d'une voix de tonnerre, viens. Now I saw when the Lamb opened one of the seals, and I heard one of the four living creatures saying with a voice like thunder, come and see. Apocalypse 8, 1. Revelation 8, verse 1. Quand il ouvrit le septième sceau, il y eut dans le ciel un silence d'environ une demi-heure. When he opened the seventh seal, there was silence in heaven for about half an hour. Vous pouvez vous mettre. You may be seated. Apocalypse chapitre 10, Revelation 10, verset 1 jusqu'au verset 11. from verse 1 down to 11. You can read it in English. For the time. I saw still another mighty angel coming down from heaven, clothed with a cloud, and a rainbow was on his head. His face was like the sun, and his feet like pillars of fire. And he held a little book open in his hand, and he set his right foot on the sea, and his left foot on the land. And he cried with a loud voice, as when a lion roars. Amen. When he cried out, 7 thunders uttered their voices. Now when the 7 thunders uttered their voices, I was about to write. But I heard a voice from heaven saying to me, seal up the things which the 7 thunders uttered, and do not write them. The angel whom I saw standing on the sea and on the land raised up his hands to heaven, and saw by him who lives forever and ever, who created heaven and the things that are in it, the earth and the things that are in it, and the sea and the things that are in it, that there should be delay no longer. But in the days of the sounding of the 7th angel, Amen. when he is about to sound, Amen. the mystery of God will be finished, as he declared to his servant the prophet. Amen. Then the voice which I heard from heaven spoke to me again and said, go, take the little book which is open in the hand of the angel who stand on the sea and on the earth. So I went to the angel and said to him, give me the little book. And he said to me, take and eat it, and it will make your stomach bitter, but it will be as sweet as honey in your mouth. Then I took the little book out of the angel's hand and ate it, and it was as sweet as honey in my mouth. But when I had eaten it, my stomach became bitter. And he said to me, you must prophesy again about many peoples, many nations, tongues, and kings. Amen. Amen. Et il cria d'une voix forte, comme rugier lion, à son cri. Les 7 tonnerres firent entendre leur voix. Quand les 7 tonnerres irent entendre leur... Ils parlaient, j'allais écrire, mais j'entendis du ciel
une voix dire ferme d'un saut ce qu'on dit et ce tonnerre. Et ne l'écrit pas. 7. Mais qu'au jour de la voix du 7e ange, quand il sonnerait de la trompette, alors le mystère de Dieu s'accomplirait comme il avait annoncé la bonne nouvelle à ses serviteurs les prophètes. Amen. Amen. Aujourd'hui, nous allons voir les 7 tonnerres. Today we see the 7 thunders. Nous avons terminé avec la signification d'un tonnerre. We finished about the meaning Nous of avons a dit, thunder. le tonnerre, c'est la voix de Dieu. We said a thunder is God's voice. Amen. Amen. Quand nous parlons tonnerre, tonnerre signifie la voix de Dieu. When we say thunder, thunder, it means the voice of God. Nous avons montré que le tonnerre aussi, We showed that c'est l'insi dit le Seigneur d'un prophète. a thunder is also that say the Lord of a prophet. Le tonnerre aussi, c'est la parole de Dieu. Thunder is also the word of God. Nous avons montré que le tonnerre, We showed c'est that aussi une révélation. thunder is also a revelation. Et le tonnerre, c'est la voix du signe. And it also the voice of the sign. On a montré que le tonnerre, c'est un son. We also saw that a thunder is a seal. Le tonnerre est un messager. A thunder is also a messenger. Le tonnerre, c'est un homme oint. A thunder is an anointed man. Le tonnerre, c'est la voix vécue. A thunder is a lived voice. Le tonnerre, c'est la vie A thunder is a life, d'un chrétien. a Christian C'est life. ça un tonnerre. That is a thunder. Quand tu vis une vie sanctifiée, When you live a sanctified il y a life, un tonnerre pour les démons. you are a thunder for demons. Amen. Amen. Aujourd'hui, nous commençons avec les 7 tonnerres. Today we start with the 7 thunders. Nous allons répondre à la question. We'll answer the question, Les 7 tonnerres ont-ils été révélés? are the 7 thunders revealed? C'est ce que nous allons commencer aujourd'hui. That's what we start today. Parce que dans ce message, Because in this il y a ceux message, qui croient que les 7 tonnerres ne sont pas révélés. some people believe that 7 thunders are not Le revealed. nom est né. Vous le savez cela. Ils disent que les 7 tonnerres ne sont pas révélés. Some say 7 thunders are not revealed. Amen. Les autres disent que c'est révélé. Some say they are revealed. Les autres disent que les 7 tonnerres, c'est la venue de Jésus. Some say 7 thunders is the Amen, coming of the amen. Lord Jesus. You know it, né? Vous savez cela. Ok. Nous allons voir maintenant les 7 tonnerres. We'll see the 7 thunders. Ok. La question. The question is, Amen. Brother Cedric, you can come there to project. You know how to do it? Ok. La première question, est-ce que les 7 tonnerres ont-ils été révélés? the first question is, are the 7 thunders revealed? That's the question. Amen. Est-ce que les 7 tonnerres d'Apocalypse 10 Are the 7 thunders of Revelation 10, sont-ils révélés? are they revealed? La réponse est oui. The answer is yes. Ils ont été révélés. They have been revealed. Amen. Amen. Let us read the prophet. Nous allons lire les prophètes. Amen. Amen. If really the answer is truth, the prophet have to vindicate it. Si la réponse est vraie et correcte, le prophète doit confirmer Where's ça. Brother Cedric? You know how to project it. Dans la brochure, Dieu se cache puis se révèle dans la simplicité. In the sermon, God is hidden and revealed in simplicity. Move up. God hide himself. Go. Hid Move himself. up. Go. Go. Go up. I will show you. Where to do so. Amen. Want to see if really the 7 thunders, this cloud, Nous voulons voir is si revealed. les 7 tonnerres sont révélés. Continue then. Continue to go up. Continue, you see. Go, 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 go. Continue. Amen. We saw what is thunder. Today we are talking about 7 thunders. On a vu les tonnerres, mais aujourd'hui nous allons parler de 7 Two tonnerres. things. Il y a des choses. Thunder is other things. Now 7 thunders is other things. Un Amen. tonnerre est différent de 7 tonnerres. Amen. Because Amen. our message
We are talking Notre about message, 7 thunders. nous parlons des 7 tonnerres. Of what? Of Revelation chapter 10. 7 tonnerres d'Apocalypse 10. Continue, Daniel. Move on. I think now. Okay, wait. Is there? I think it's this one. I saw that said it. Go down. Go down. Revelation of Jesus Christ, which God gave me. Go down again. Go down. Go down. Again. After this. After this. After that. God is that one. Okay. It's that one. We start by day 103. We can read it now. We said the 7 thunders are opened, are revealed. Nous avons dit les 7 tonnerres sont révélés. Écoutez ce que vous me dit. Dans la Listen to what the brochure, prophet said. Dieu se cache puis se révèle dans la simplicité. God hiding himself in simplicity, then revealing himself in Prêché le simple. 17 mars 63. 17 March 63. Paragraphe 103 et paragraphe 384. 103 and 384. Amen. Okay. I think it's the same. Okay. Nous apportons un enseignement. Is it the same? Okay. You can read it. Et vous pouvez vous rendre compte de la grande tension qui est sur moi. Vous voyez, en effet, si j'enseigne quoi que ce soit de faux, j'aurai à répondre. Voyez-vous? But now, we're in something else now. We in the word see, so let's stay right with that now. We're in teaching, and you can realize what a great strength it's on me. Okay. See, because if I teach anything wrong, Amen. I'm going to have to answer for it. Amen. See, Alors, Yes. je ne dois pas prendre ce que n'importe qui déclare. and so I must not take what anyone says. Cela doit être inspiré. It must be inspired. Et je crois que les 7 anges, And I believe that the 7 angels, you know 7 angels, né? Those one. Okay. Those que in Revelation chapter 10. Les 7 anges qui détiennent ces 7 tonnerres who hold these 7 thunders, l'accorderont. will Voyez-vous? grant it. See, But Abraham said, why? The 7 angels will grant us the 7 thunders. les Amen. 7 tonnerres nous accorderont cela. Les Amen. 7 anges nous accorderont cela. Paragraphe 384. 3, It's not, 84. oh, it's not there. Ok. Si l'ange du Seigneur veut bien briser ces sceaux, If the angel of the Lord can break this seal, rappelez-vous, remember, c'est scellé par ces 7 tonnerres mystérieux. it's sealed by 7 mysterious thunders. Amen. Stop there. Amen. But Abraham said, les 7 tonnerres He says, 7 cachent les thunders, 7 sceaux. Dans la hide the brochure, 7 seals. exposé de cet âge de l'Église, Exposition of 7 church ages. l'âge de l'Odyssée, Laodicea ages. page 324. 324. Amen. Foubanam dit. Abraham says, Or, ces messagers de Malachie 4, now, this messenger of Malachi 4, what is there? Où est there? Is that one? Yeah, is that one? Now, this messenger of Malachi 4. Oh, ces messagers de Malachie 4 now this messenger of Malachi 4 et l'Apocalypse 17 and the Revelation 10:7 va faire des choses. is going to do 2 things. Premièrement, One, selon Malachie 4, according to Malachi 4, il ramènera le cœur des enfants au Père. he will turn the heart of the children to the fathers. Deuxièmement, 2, il révélera le mystère de cette tonnerre d'Apocalypse 10. he will reveal the mysteries of the 7 thunders
in Revelation 10. Amen. Abraham say what? The seven angels have to reveal what? Il doit révéler The quoi? mystery of seven. Les mystères des 7. Do you believe it? Amen. Ok. Qui sont les révélations contenues dans les 7 sceaux? Which are the revelations contained in the seven seals? Ok. Do you understand? Ok. Ce seront ces vérités mystères divinement révélés qui ramèneront littéralement les cœurs des enfants au Père du jour de la Pentecôte. Exactement. It will be these divinely revealed mystery truth that literally turn the heart of the children to the Pentecostal fathers. Amen. Exactly so. Si les 7 tonnerres ne sont pas révélés, If 7 thunders are not on n'aura revealed, pas la foi de l'enlèvement. we won't have the rapturing faith. Malachie 4. Malachi 4. Amen. Amen. Doit révéler les 7 tonnerres. Must reveal the 7 thunders. Et les 7 tonnerres vont nous donner la foi de l'enlèvement. And then they will give us the rapturing faith. Question-réponse. Questions and answers. Numéro 4. Number 4. Prêché le 30 août 64. 30th August 64. Listen to the question they asked Brother Abraham. Écoutez la question qu'on a demandée au prophète. Question 395. 395. Les 7 tonnerres qui équivaut aux 7 mystères ont-ils été révélés? Have the 7 thunders, which equals 7 mysteries, already been revealed? You see the same question we have now. La même They question asked que it to nous avons. Brother Abraham that On a time. demandé au prophète en ces temps-là, Can you imagine? In 1964, 1964, they asked Brother, are the 7 thunders revealed? on lui a demandé, est-ce les 7 tonnerres révélés? Ont-ils été révélés dans les 7 sceaux? Were they revealed in the 7 seals? Mais ils ne sont pas encore portés à notre connaissance comme étant les tonnerres. But are yet not known to us as the thunders yet? Amen. C'est la question qu'on pose à Frère Branham. That is the question. Est-ce que les 7 tonnerres sont révélés? Brother Branham, are the 7 thunders revealed? Écoutez la réponse de Frère Branham. Listen to his answer. Non, ils ont été révélés dans les 7 sceaux. No, they were revealed in the 7 seals. Amen. 7 thunders are revealed where? In 7 So seals. revealed that is it so. C'est à ce que les tonnerres s'est rapporté. Ils devaient être révélés là. Amen. That's what the thunders was about. Amen. There was to reveal the 7 thunders that had. Les 7 tonnerres qui ont fait entendre leur voix et personne ne pouvait comprendre ce que c'était. Jean savait que c'était, mais il lui a été interdit de l'écrire. The 7 thunders that had uttered their voices, and no one could make out what it was. Amen. John knew what it was, but he was forbidden to write it. Il dit, He mais said, le 7e ange, but the 7th angel, who is the 7th angel? qui est le 7e ange, Brother Branham. Branham, Amen. Amen. 7e ange, au jour où il sonnerait de la trompette, but the 7th angel, in the days of his sounding, les 7 mystères de ces 7 tonnerres seraient révélés. the 7 mysteries Alléluia. of the 7 Très thunders clair. would be revealed. But why the people they are saying no? They are not Où est-ce que revealed. les They are gens not disent revealed. qu'ils ne sont pas révélés? It Ils means ne sont Brother pas Branham révélés. never came. S'ils ne sont pas révélés, c'est dit, les prophètes n'étaient pas Et venus. le 7e ange est le messager du 7e ange de l'église. Voyez? And the 7th angel is a messenger of the 7th church age. Amen. Alléluia. Dans la brochure, In the sermon, Dieu dévoilé. the unveiling of God. So there's only one paragraph. It's there. But let me start to read. There's only 279. Eh? Let me start to read. You can translate. I can start by 277. On va commencer avec So 277. the idea is from the question they asked it. L'idée vient de la question qu'on lui a posée. Okay. Now let us read. Start to read the question by 277. À partir de 277. Now we can go there in English. Et alors on va lire ça en anglais. Listen what they ask, brother. Écoutez ce qu'on lui a Dieu posé. dévoilé. The unveiling of God. Paragraphe 277. 277. They ask
On demande à Frère Branham. The question here. Amen. Vous avez ça ici. Donc, sorry. Vous allez compléter ça pour dimanche. I have to complete also in English for Sunday. Amen. Ça ici. On pose la question à Frère Branham. The question, Brother Branham, Il dit, they say, 274. to Or, quelqu'un, bien des gens m'ont dit, many people told me, et des théologiens m'ont dit, theologians Frère told Branham, me, Brother Branham, si le Seigneur Dieu, if the Lord God, ils ont dit, they say, avec votre expérience with your experience que le Seigneur vous a donnée that the Lord has given you pour son peuple, for his people, je dis humblement, I said ils ont humbly, dit, vous seriez à mesure they d'écrire said, vous-même une Bible, hein? you'll be able to write a Bible for yourself. Votre parole, Your word, si Dieu l'a manifesté. if God has vindicated it, 275. 275, J'ai dit, I said, c'est peut-être vrai, hein? it might be true. Voyez-vous, You see, ils essayaient de me prendre au they piège. were trying to trap me. Voyez, You see, mais voyez-vous, but look, je ne pourrais pas faire ça. I couldn't do it. Il a dit, He said, pourquoi why don't you? vous remplissez toutes les conditions? You fulfill all the requirements. 276. 276. J'ai dit, I say, mais regardez bien, but look well. pas une seule parole ne peut être ajoutée Not- ni retranchée. Not a word can be added or subtracted. 277. 277. Et il a dit, And he eh said, bien, well, alors les sept tonnerres. what about the seven Aussi, thunders? le problème, c'est les Ouais, tonnerres. ouais, seven thunders. Amen. Vous voyez à You ici, see, they ces say, sept tonnerres those seven qui vont thunders retentir. that will alter. Est-ce que ce ne sera pas une révélation qui sera donnée à un homme? Will it not be a revelation given to a man? Alléluia! Amen, amen. 278. 278. J'ai dit, I said, écoutez, Branham Ouais, dit, ouais. listen what he non, says. non, No, no. ce serait d'y ajouter quelque chose It will be adding ou something d'en retrancher quelque chose. or subtracting something. Now, you can read there. 279. 279. Tout est révélé là-dedans. It all revealed in there. The brother was serious Il était sérieux and was clever. et intelligent. Ce sont les sept ceux qui ont ouvert la révélation de ces sept tonnerres. And the seven seals opened up the revelation of what that was. Oh Seigneur, Oh Lord, I like my prophet. j'aime mon prophète. Vous voyez, You see, c'est toujours dans la parole. it's in the word. Vous voyez, on ne You peut see. pas sortir de cette parole. You can't get out of that word. Ça ne s'écartera pas de cette parole. It won't leave the word. Et l'Esprit de Dieu ne s'écartera jamais Amen. de cette parole. And God's Spirit will never leave that word. Il s'en tiendra strictement à la parole. It will stay right with the word, Aveuglant les yeux blinding some et ouvrant les yeux des autres. and open the eyes of Et il others. fera toujours ça. He will always do that. Amen. Amen. Maintenant, Now, deuxième question. the second question. Qui a ouvert les sept tonnerres? Who opened the seven seals? Par qui? Who opened? Comment? How? Et quand? And when? We answer this, we stop for today. On va Amen. répondre à cela. Et on s'arrête Vous, pour aujourd'hui. do you believe that seven tonnerres are opened? Voyez-vous Qui que croit les ça? sept tonnerres sont révélés? Amen. Now those people who don't believe that doctrine, Et God ceux-là, tell them that as we believe, ceux-là qui ont cette doctrine, seven tonnerres are revealed. allez leur dire que nous Amen. les sept tonnerres sont révélés. God tell them is they are revealed. Dites-leur qu'ils sont Par qui? Aïe, où? Comment? How? Et quand? And when? Ok, lisons. Let us read. Branham dit, Brother Branham says, c'est Christ qui l'a fait connaître par l'envoi de son ange. is it Amen. Alléluia. Christ? Yes. C'est Christ qui l'a fait connaître par l'envoi de son ange, It's Christ who made them known by sending his angel, Amen. qui est Élie le prophète, who is Elijah the prophet, à son serviteur Jean. to his servant John. Jean, c'est l'église épouse de Christ. John is the church bride, the bride of Christ. Par qui?
By who? Ces tonnerres sont révélés par qui? Who revealed the 7 thunders? Par Christ. By Christ. Au travers le prophète William Aaron Branham. Through the prophet William Aaron Branham. Au temps de la fin. In the end time. When? Au temps de la fin. In the end time. La parole vient au prophète. The word comes to the prophet. Hallelujah. You believe it? Amen. Go to read it in the Bible. Allez lire ça. Malachi 4, verse 5 and 6. Malachie 4, 5 et 6. Revelation chapter 10, verse 7. Apocalypse 10, verset 7. Luke chapter 17, verse 30. Luc 17, 30. Amos Amos 3, 7. 3, 7. John 7. 10, Et Jean 10. 35 to 35, 33 to 35. 33 à 35. Exodus chapter 20, Exode 20. verse 20 et verse 17 up to 19. Du verset 17 au verset 19. Joshua 6, 1 to 5. Josué 6, 1 à 5. Let us read Brother Branham. Lisons les prophètes. Brother Branham, Frère- who revealed the 7 thunders? Qui a révélé les 7 tonnerres? Amen. Amen. Ok, read them. Dans la brochure, exposé des 7 âges de l'église. Exposition of 7 church age. Amen. Ages. Page 11, Page 11. verset 1. Verse 1. Oh, madame dit, First paragraph. la révélation de Jésus-Christ The revelation of Jesus Christ que Dieu lui a donné pour montrer à ses serviteurs les choses qui doivent arriver, which God gave unto him to show unto his servant things which must shortly come arriver to pass. bientôt, et qu'il a fait connaître par l'envoi de son ange à son serviteur Jean. And he sent and signified it by his angel unto his servant John. Celui-ci a attesté la parole de Dieu et le témoignage de Jésus-Christ, soit tout ce qu'il a vu. Who bear record of the word of God and of the testimony of Jesus Christ Amen. and of all things that he saw Dans la brochure, in the sermon, la brèche, the bridge, prêché le 17 mars 63, 17 March 63, paragraphe 29. 29. Ce livre scellé de cette sceaux This 7 seal book est révélé au temps de cette tonnerre. is revealed at the time of the 7 thunders D'Apocalypse 10. of Revelation 10. Amen. Amen. Si vous prenez note, Now, if you marking it down, prenons donc Apocalypse 10 un instant, let's turn to Revelation 10, just a moment. pour que vous puissiez le comprendre So you get an understanding avant que nous y arrivons. before we get into it. Eh bien, Now, ceci se passe au temps de la fin. this is at the end time. En effet, écoutez, For listen, j'ai vu un autre ange puissant. I saw another mighty What is that angel. mighty angel? Is Yes, there. a ange puissant. When we preach, you have to show you the mighty angel. Compression, Is there. government, il est là. What is revealed in Revelation chapter 10? Ce qui The est mighty révélé angel is there. Dans Malachie, Apocalypse 10, J'ai vu un autre ange puissant I saw another mighty angel qui descendait du ciel. coming down from heaven. Ah, this one coming down from heaven, amen? Amen. Descendant du ciel. Enveloppé d'une nuée. Clothed with a cloud. Amen. There is a cloud there. Anyway, Everything is there, isn't it? tout est là. Alléluia. Amen. Au-dessus de sa tête, l'arc-en-ciel. And a rainbow upon his head. He's the rainbow. Hallelujah. Amen. Everything is clear. Tout est clair. Amen. Amen. Dans la brochure, Il descend. exposé de cet âge de l'église, Exposition of 7 church ages. page 324. 324. Faux Branham dit, Abraham says, c'est à l'époque de la fin que les 7 tonnerres de Jésus se sont fait entendre. it was in the end time period that the 7 thunders of Jesus came forth. Apocalypse 10, 3, 4. Revelation 10, 3, 4. Et il cria d'une voix forte, And he cried with a loud voice, comme rugit un lion. as when a lion roared. Quand il cria, And when he had les cried, 7 tonnerres firent entendre leur voix. 7 thunders uttered their voices. Quand les 7 tonnerres ils firent entendre leur And voix, when the 7 thunders had uttered their voices, j'allais écrire. I was about to write. Mais j'ai entendu du ciel une voix qui disait, And I heard a voice from heaven saying unto me, celle conduit les 7 tonnerres. seal up those things which the 7 thunders Et ne l'écris uttered, pas. and write them not. All the mystery away in 7 thunders. Sous le mystère Amen. du son de les 7 tonnerres. Alléluia. Amen. Personne ne sait qu'il y avait dans ces tonnerres, ce qui était dans ces tonnerres.
What was in those thunders, no one knows. No one knows. Amen. Amen. Pourtant, But nous avons besoin de le savoir. we need to know. We need to know it. Amen. Nous voulons le savoir. We need to know. Amen. Amen. Et il faudra que ce soit un prophète And it will take a prophet qui en reçoive la révélation. to get the revelation. Parce que Dieu n'a pas d'autre moyen d'apporter ces révélations de l'écriture Because God has no other way of bringing out his scriptural que par revelation un prophète. except by prophet. Est-ce que le prophète est venu? Did the prophet come? Il a reçu la révélation? Did he Is that receive the okay? revelation of the seven thunders? Very clear. Amen. La parole est toujours venue et viendra toujours par un prophète. The word always come by a prophet and always will. Un examen, même sommaire de la Bible suffit à prouver que c'est la loi de Dieu. That this is the law of God. Amen. Is evident by even a casual Amen. search of scripture. Le Dieu immuable, The unchanging God. dont la manière de faire ne change pas, With unchanging ways, invariably, n'a jamais manqué d'envoyer un prophète sent his prophet in Dans- every age. dans chaque âge où les gens s'étaient éloignés de l'ordre divin. Where the people had strayed from divine order. Quand les théologiens et les gens du peuple s'étaient détournés de la parole de Dieu, With both the theologians and the people having departed from the word, Dieu a toujours envoyé son serviteur à ces gens-là. God always sent his servant to these Mais pas à travers les théologiens. Pour corriger les faux enseignements et ramener les gens à Dieu. in a move. Help that. His servant to these people. Amen. But apart from the theologians, Amen. in order to correct false teaching Amen. and lead the people back to God. Why the prophet have to come? To Where's correct the the false prophet? teaching. Doivent venir. Father, Son, Holy Ghost. corriger The prophet must come to Les correct this. faux enseignements. Les prophètes Amen. doivent venir. That's pour the corriger purpose. cela. To C'est correct ça le but. the false preaching. De corriger des faux enseignements. Amen. Nous voyons donc venir un messager du 7e âge et c'est un prophète. So we see a seventh age messenger coming, and he is a prophet. Do you believe it? Amen. Exposé de cet âge. Exposition L'âge de la Odyssée. of seven church ages. The Laodicean church. 324. 324. Or, ce messager de Malachie 4 Now, et d'Apocalypse 17 this messenger of Malachi 4 and Revelation 10 va faire des choses. is going to do two things. Who is Malachi 4? It's not Brother Branham. Qui est Malachi 4? C'est pas le prophète. Who is Revelation chapter 10 verse 7? It's not Brother Branham. Qui est Révélation 10, verset 7. Il va faire quoi? Des choses. What will he do? Two things. It's not only saying to go to university to understand these things. It's so Ça ne vaut easy. pas la peine d'aller à l'université So pour easy. comprendre ceci. Simple. So simple. Amen. Il va faire des choses. Premièrement, Two things. One, selon Malachie 4, according to Malachi il 4, ramènera les cœurs des enfants au Père. you will turn the heart of the children to the fathers. Amen. Do you know it? Amen. He will preach like Paul. Il va prêcher comme Paul. Baptize in the name of Lord Jesus Christ. Il va baptiser au nom du Seigneur You have to Jésus. preach the baptism of Holy Ghost. Il va prêcher le You baptême have du to preach Saint-Esprit. one God who is Jesus Christ. Il doit prêcher un seul Dieu. You have to bring us Jésus-Christ. to that belief of apostles. Il doit nous ramener à cette foi As the apostolique. apostles were believing, us you have to believe like Comme them. les apôtres écrivent, nous allons aussi croire. That's comme eux. the first purpose of Brother Branham. C'est ça le premier objet. To bring us back to that belief of apostles. Nous ramener à la foi apostolique. Amen. Amen. And the second is what? And la deuxième, c'est quoi? Deuxièmement, il révélera le mystère de cette tonnerre d'Apocalypse 10. You will reveal the mysteries of the seven thunders in the Revelation. Hallelujah! Amen. Because them they don't know about seven thunders. Ils ne savent pas. Amen. It's for me and you now. C'est pour vous et moi. Hallelujah. Amen. That's for me and you now. C'est pour nous ici. Vous et moi. Amen. Amen. Qui sont les révélations contenues dans les sept sceaux? Which are the revelations contained in the seven seals? Amen. Amen. It's coming back again, eh? The seven seals. C'est ça. Ce seront ces vérités mystères It will be these
divinely revealed mystery truth divinement révélé qui ramèneront littéralement le cœur des enfants au Père du jour de la Pentecôte. that literally turn the hearts of the children to the Pentecostal fire. Alléluia. Exactly so. Fête de trompette. The feast of the 19 trumpet. juillet 64. 19 July 64. Paragraphe 99. Remarquez Apocalypse 10, 1 à 7. Notice Revelation 10, 1 to 7. Tous les mystères doivent être révélés All the à l'épouse mysteries, all the mysteries are to be revealed to the bride. par les messagers de l'église de la Odyssée. Amen. By the messenger of the Laodicea Okay. church. If 7 thunders are not revealed, it means Brother Branham, he failed to his mission. Si les 7 tonnerres ne sont pas révélés, c'est dit, Branham a échoué à sa mission. Because he must reveal us all the mysteries hidden in the Bible. Amen. Il doit nous révéler tous les mystères Isn't it? cachés dans la Bible. Hallelujah. All 7 thunders are not revealed. Oh, les 6 It means tonnerres ne Brother sont pas Branham, révélés. he failed. C'est dit, le prophète a échoué. Because you have to reveal us all those mysteries. Parce qu'il doit Hallelujah. nous révéler tous ces mystères. Amen. Amen. Quelqu'un a-t-il une Bible, version révisée? Has anybody got a revised version of Bible? Si oui, vous remarquez If you que have- là où il est dit l'ange, You notice the word says c'est entre parenthèses, il est dit l'aigle. it in parentheses. It says the eagle, Le messager de l'église de la Odyssée. the messenger, the Laodicea church. Voyez-vous? Si. Apocalypse 10, 1 à 7. Revelation 10, 1 to You 7. know that the blood is an eagle, ne? Voyez les premiers. Hallelujah. We have 4 On a animals. quatre. Hallelujah. Amen. The first Okay. is what? Le premier c'est quoi? Lion. Le The lion. second is what? Le deuxième c'est quoi? The second is what? Le bœuf. It's ox, ne? The third is what? L'homme. Amen. And the last is The eagle. eagle. Amen. Today we are at the time of what? Nous Eagle. You have to go vivons far. les to see. temps de l'aigle. Amen. Amen. Aller loin pour voir mieux. It's going far. Il monte. So, pay attention. Terre. There will be a land in America. Il dit, il y aura Can une tell you femme something is going to happen after 60 years. Il vous dit Hallelujah. quelque chose qui arrivera après He 60 can ans. tell you something is going to happen after 100 years. Il vous dit quelque chose qui Because arrivera après it's 100 an ans. eagle. It's going far. Parce que c'est un aigle. Pay attention. Attention. Something's coming there. I saw it. Quelque chose Hallelujah. arrive. Je l'ai I saw vu. something's coming. Je vis quelque Anthony, chose. pay attention. Antoine, This is fais the attention. eagle. C'est We l'aigle. are the time of eagle. Nous vivons les He temps. revealed that everything. Il a tout révélé. Amen. Amen. Hallelujah. We believe. We are so happy with our Nous prophet. sommes sérieux avec le prophète. You must have a prophet. On doit avoir un prophète. 2 Chronicles chapter 20 verse 20 said what? Des Chroniques 20 dit quoi? Believe in God. Croyez en You Dieu. will be edified. Vous serez fortifiés. And believe Édifiés. in prophet. Mais croyez aussi à ces prophètes. You will prosper. Et vous prospérez. It's written in the Bible. C'est écrit dans la Bible. Hallelujah. Amen. Brèche. The bridge. Prêché le 17 mars 63. 17 March 63. Paragraphe 214 et 301. 214 and 301. Nous parlons qui a révélé les 7 tonnerres. We are talking about who revealed the 7. Comment et quand. How and when. Bon, brisez les sceaux Now, break the seals et divulguez tous les mystères and release all the mysteries. au 7e ange. All the mysteries to them. Who The brought the, seventh angel. who brought the mysteries is Christ. Christ, yeah. Qui a brisé les mystères. And they give to Il a the donné à seven qui? angels. Amen. Au 7e ange. Who is 7 angels? Qui est le 7e ange? To do what? Faire quoi? Let us read it. Lisons ici. Very simple. C'est très simple. Alléluia. Amen. Et brise les sceaux. Non, Divulgue break. tous les mystères au 7e ange. Break the seals and release all the mysteries to the 7th angel. Dont le message est de révéler tous les mystères de Dieu. Whose message is to reveal all the mysteries of God. Les mystères de Dieu The mysteries se of trouvent God dans ces 7 sceaux. laid in these 7 seals. C'est ce qu'il a dit ici. That's what he said here. Tous les mystères se trouvent dans ces 7 sceaux. All the mysteries laid in these 7 seals. Now, pay attention now here. Attention. 301. 301. Mais la première chose,
But the first thing qui a représenté cette rédemption, that represented that redemption. you know the 7:6, the book of redemption. Vous savez, les 7 sceaux, c'est le livre de la rédemption. Now, Brother Branham is explaining now Il explique ici about that book of redemption. à propos de ce livre. Mais la première chose qui a représenté cette rédemption, But the first thing that represented that redemption, c'est l'agneau. I'm the lamb. Who is the lamb? It's Christ. L'agneau c'est qui? Amen. Christ. Immolé dès la fondation du monde. That had been slain from the foundation of the world. Qui est venu. Alléluia. Who came. Amen. Read it there. Amen. Alléluia. Amen. Ok, l'agneau qui est venu. Christ Amen. the Lamb. Christ qui est venu. Christ. Écoutez maintenant. Okay. Il doit nous dire pourquoi il est venu. You want to explain why he came? Qui est venu et il a pris les livres. And he took the book, glory, Il a ouvert les livres opened the book, et en a arraché les sceaux. and tore the seals. Qui a ouvert les sceaux? Who opened the seals? It's Christ. Christ. For what? Pourquoi? Et il l'a envoyé sur la terre. And Alléluia. sent it down to the earth. Alléluia. Oh. He opened, he said to earth. Il a ouvert, Alléluia. envoyé sur terre. Si la terre a son 7e ange, acclamons To le his Seigneur. seventh angel. I like Brother Branham. Amen. So simple. Him, Lui, came, il est he venu. took the book of redemption, Il a pris le livre he de la opened rédemption. it, Il a ouvert. and he sent it to in F. Et To il l'a who? envoyé sur terre. To Brother Branham. Amen. For what? À Frère Branham. Pourquoi? Listen. Amen. Pour le révéler à son peuple. Acclamons To le Seigneur. reveal it to his people. Who is his people? C'est nous, son peuple. C'est nous. Me and you. Amen. Vous et moi. You see the importance, né? Quelle l'importance? Christ took the book of Christ a pris le livre de redemption. He la opened rédemption. it. Il He a came. ouvert. Il est venu. Il est venu. Amen. Amen. Christ, il est venu. Christ. Pourquoi? Christ Pour came. prendre le livre. Why? Pour He le took the briser. book. He broke the Et seal. faire quoi? To do what? Et donner à Branham. And gave it. Hand it Je over vais to vous Branham. lire. I will quote it. Branham dit que, Branham says that vous savez, You know, vous serez bénis dans cette you will affaire. be blessed in this teaching. Frère Branham dit, Branham j'étais says, toujours dans mon bureau. I was in my office. Il venait He was coming et il me dit, and telling me, Branham fait 10 ça. Et Branham il said retournait. this, that, and that. And Branham he dit, il est venu. says, he comes. Il a ouvert. He Il m'a donné. He gives Il me. m'a dit, révèle à mon père. And he says, he reveal it to my Et people. je vais vous montrer noir sur blanc And comment I will l'agneau show you black venait. and white Et il how donnait à the, Branham. Et how Branham the donnait à lamb Branham. was coming. Handing it over to Branham. Pour que vous And ayez Branham une giving it to compréhension the church. claire sur la For us chose to de Dieu. have a clear understanding. Alléluia. C'est pourquoi nous sommes This is bénis why ici we are au blessed. Relation Tabernacle. We are blessed here. Est-ce que tu as commencé à comprendre quelque chose? Amen. Tu as commencé à comprendre quelque chose? Amen. Who start to understand something? Qui comprend quelque chose? Amen. J'ai dit commencement parce que mon zindo te compte. We are just starting. We go deep. Alléluia. Amen. Christ est venu. Amen. Christ Amen. came. Amen. Christ est venu. Christ came. Pourquoi? To do what? On rêvait. To reveal. Alléluia. Amen. Et nous allons montrer comment il est venu And we et show pourquoi how il he venait came and et why qu'est-ce he qu'il came. faisait. And what was he doing? Alléluia. Amen. Oh, I thank God for my prophet. Je bénis Dieu pour mon prophète. Un homme très clair, A clear man. très intelligent. A wise man. Alléluia. Et il donne à son peuple. He gave it to Branham his dit, people. les cris, les acclamations, les alléluia, les ouais, la puissance, la gloire, la manifestation. Amen. Pourquoi l'agneau a ouvert les sceaux? Le prophète nous a révélé. There you are, oh my. What happened? The screams, the shouts, the Hallelujah. hallelujahs, the anointed, the power, the glory, the Hallelujah. manifestation. L'agneau est venu ouvrir les The sceaux lamb came to break the et donner à seal son serviteur and pour give it to nous the révéler le servant mystère de cet in honneur. order to reveal us the mysteries of the Il seal. venait chaque jour au bureau de Frère Branham He was coming every day to his office pour corriger Frère Branham. to correct him. Branham dit, il venait me corriger. He says, he was Je ne coming comprenais pas les sept. to correct me. I was not Il me dit, Branham, understanding. c'est ça, ça, ça. And he says, Branham, Alléluia. this, that, and Et je that. Go prêche, and preach. je reviens demain, I il will vient go encore. and preach. Alléluia. Next day he comes again. to my L'agneau office. devrait venir chaque jour The pour, lamb had to come Chaque every jour. day, every day pour montrer au prophète ce qu'il faut prêcher. to show him, to tell him what to preach. Alléluia. Amen.
il est venu. He came. L'agneau est venu, il a brisé les The cieux. Lamb came and broke the Oh seal. Seigneur Jésus-Christ. Amen. Et il a donné au prophète. And he handed over to the prophet. Le problème dans ce message, Now the c'est trouble comment in il est this venu message is et how comment il a he donné au came prophète. and how he C'est was là où les given to gens the prophet. sont troublés. That is where people are tossed. Comme j'ai brisé d'abord, les tonnerres sont révélés. Nous allons aussi entrer dans l'avenir. As I said, Amen. thunders are revealed. We'll also teach about the second coming. Amen. Amen. Comment il est venu? How did Et it come pourquoi? and why? Ça va nous éclairer. It Amen. will enlighten us. Alléluia. Question, réponse numéro 4. Questions and answers. Prêchez le Number 4, 38-64. 30th August 64. Les sept tonnerres qui évaluent aux sept mystères ont-ils déjà été révélés? Have the seven It's a thunders, question. which equals 7 mysteries, already been revealed? Dans les sept sons, Were they revealed in the seven mais seals? ils ne sont pas encore, Voilà, mais ils ne sont yes. pas encore portés à la connaissance comme étant les But tonnerres. are yet not known to us as the thunders yet. It's a question, né? C'est une question. Et ask Brother Branham. C'est une question. Ask, réponse. La réponse. Non, ils ont Non. été révélés dans les sept sceaux. They were revealed in the Alléluia. seven seals. C'est à cela que le tonnerre s'est rapporté. That's what the thunders was about. Il devait révéler. To reveal. Les sept tonnerres The seven qui thunders ont fait entendre leur voix. that had uttered their voices. Et personne ne pouvait No comprendre one could make out what it ce que was. c'était. What it was. Jean savait ce que c'était. John knew what it was. Mais il lui fut interdit de le dire, But he was de forbidden to l'écrire. write it. Il dit, He said, mais le septième ange, but the seventh angel, au jour où il sonnera de la in the trompette, days of his sounding, les sept mystères de sept tonnerres the seraient révélés. the seven mysteries of the seven thunders will be revealed. Et le septième ange est le messager du septième Amen. ange de l'église. And the Acclamons le seventh Seigneur. angel is a messenger of the Amen. seventh church age. Amen. Amen. Yeah. Christ, he came Christ est venu. to give Brother Branham the mystery of seven thunders. Révéler au prophète les mystères des sept For him to pour reveal lui to us. de nous amener. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. But this body Mais ce corps, still in the altar, ce corps est encore interceding for you. sur. Et encore la chair en train d'intercéder pour vous. It's interceding for us. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Oh Lord Jesus Christ. Je crois que le temps est parti. Time is gone. Je ne vais pas continuer. I don't want to carry on. Frère Pamela est allé à Free State. Il plairait, Brother il dit non, Pamela non. went to Free Il faut que je State. sois aussi. He said, I Bon, shall au be point there pour qu'on also. recommence dimanche. I shall be there also. Tout le monde veut Because comprendre ce que everyone wants to understand this. Pourquoi les sept tonnerres ont-ils été révélés? Why were the seven thunders revealed? Nous allons voir ça. We will May see. God bless you. Get your grace. Amen. Okay, you can stop everything there.